Jadi, yako meloki wajai nyawata lalenna siulengnge, 2 pa miliar 732 juta dita passadia. Nappai waja iya nyawae ko to melo waja. Masa deni sukkuruki ya? Agani lau Puang Allah Ta'ala nasuro melo sujud ketika waktu sholat. Cinampa mionroi makkasiwiang. Eganna wettu pallawanganna sitongenna. Tapi tomatoatta riolo makkada, tau rogi iyatu ko iya minasang alena massempajang ko sujud. Jokka-jokkana, aggalungenna, dangkangenna tannia sempajang, tau bangkerro'na iyatu. Apa cedde'mi tu wettunna tuo ko lino. Coba gare. Makanya engka tu naseng tau panritae riolo sempajang teppettu. Engka biasa tangkalinga? Jenne telluka. Yasengnge sempajang teppettu, sujud paccappurenna sempajangnge yenroi mangillau. Meloki titai aleta jamai sempajangnge dappina. Sujuki massempajang loro, sujud paccappurengnge, maka tillaui ri Puang Allah Ta'ala untuk jamai sempajang assara'e matu. Iyako mateki okkoro pallawangenna, maka namateki sempajang. Ngenna, yasengnge maringerrang, ko dena tu maringerrang. Itu yaseng paringerrang. Mega tau makkeda ke yaseng maringerrang. Yasengnge paringerrang, Pak, iyana dena tu maringerrang, iyana tu paringerrang. Tatesni gare. Iyako tingerrangi Puangnge, degaga sewa-sewa tingerrang. Tapi iyako tingerrangi sewa-sewae, pasti tedde Puang Allah Ta'ala. De nengka nametta iyatu. Appasisumpungengngi okkomitu. Iyako lennyai pakkira-kira linota, tengngerrangi Puangnge. Iyako tengngerrangi pakkalinotta, pasti tedde Puangnge. Iyanatu maknana, de nulle Puangnge massiddi na atanna. Kan sederhana to, yang penting mallisa i roko'e, mallisa i suju'e. Yang penting iyanatu nengka yaseng tuma'nina, mappasisumpung ri laleng setiap gerakan supaya aja nalobbang. Kira-kira ini penting. Ini ilmu ulama kita dari dulu. Saya cari di dalam hadis tidak dapat. Tapi inilah yang diajarkan para ulama-ulama kita yang tembus. Diberikan keistimewaan oleh Allah, kalbunya tembus. Dan ini yang biasa banyak orang salahkan. Makanya saya sampaikan ini dalam bentuk penjelasan hakikat, bukan fikih. Makanya kalbu itu begitu, Pak Bu. Banyak ulama kita yang tembus kalbunya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu luar biasa, wali Allah. Syukuruki di Toberru. Syukur kita betul di sini. Sini sumbunya para wali itu banyak. Gurutta barakka'na itu luar biasa. Iya, idi anak munri mako jauh sekali. Makkedai tau matoatta, sikanuku loto de narulle dapi tau panrita. Nasaba iya tau panrita matika ina manini. Yopi ada munri degaga. Karena memang matanya dijaga. Tafakkur setiap waktu. De natudang narekko de nabbere selleng okko nabitta. Iya. Setiap melihat sesuatu dia doakan. Magi na mega tau naselle gurutta asenna. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle banyak mengganti nama. Karena banyak orang itu yang namanya itu tidak cocok. Engka tau pole Penrang, Pak. Lao makkutana ko gurutta, "Puang, meka kasi lao Makka na 5 taung na tuli mendaftar na de nengka najaji. Toli engka toana lao widi na de na megenna. Padahal maega diku." Makkeda gurutta, "Niga semmu?" Nasala pannawang. Makkeda gurutta, "Namo gangkau mate de menre Makka ko iyatu mupake." Dia ganti namanya. Iya matoro tau nenre Makka. Barakka'na gurutta. Makkedai purana selle asenna nasae, mudah-mudahan tau peameng. Makkedai gurutta, "Manengka tau peameng?" Nasa dena na mungkin menre ka iya na mendaftar ni tena dega diku, makkedai gurutta. Iya ko tolai asemmu insyaallah. Ternyata kembali ke rumahnya, dia mendaftar. Barakka'na paddoangenna gurutta. Itu ulama kita. Magai, de nengka nassu okko timunna kecuali zikir dan penghambaan. De nengka nabbicara belle gurutta, de nengka namasussa pappeneddinna. Atinna macawe, lillana de naleppakengngi lilla narekko tania sikkiri salawa, maka Allah mengijabah setiap ucapan dan doanya. Makkeda gurutta, "Iyako melo kita roai tarima doammu, tellu mujagai. Jagaiwi atimmu, jagaiwi matammu, jagaiwi timummu. Iyako de nabbelle timummu, de namaja nawa-nawa atimmu, de namega anu makaleleang, kemudian matamu tidak melihat untuk mendatangkan syahwat, itarima doammu." Aja tamabela magguru. Okkomitu. Tapi iya marejjing. Buka HP we, meki mangaji, gambara tau massulara ponco massepeda. Kan jadi masalah. Ini yang berat. Makanya iya mau tu, Pak. Nappani tau panrita ko massempajangi, massempajang tongeng. Iyopo ide ko massempajangi, maderri jaji jama-jamang ko sempajangi. Ya. Tama maneng sandalae. Maccio maneng gonci motoroe. Purani takabbere, Allahu Akbar. Oh, kironna monro sandalakku. Tappa sandalana ningerang. Ini penting. Kemudian kadangkala sholat ini kita jadikan sebagai tujuan, bukan sebagai alat. Padahal iya sempajangnge tania tujuan. Iya nengka tau malai sempajanna tujuan, iya pura najama sempajanna makkeda selesai urusan. Tapi iya ko nalai alat, makanya makkeda lemi gurutta, iya tu sempajangnge na pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa alena. Makanya magi Nabitta, narekko engka agaga melo urusu nasempajang. Engka agaga melo natetapkan massempajangi, namanya sholat sunnah istikharah. Engka agaga naporennu massempajangi, namanya sholat sunnah hajat. Apa bedanya doa dengan sholat? Magi ni to millau doang. Melo i jokka na ada doa musafir. Kenapa dia mesti sholat sunnah musafir? Coba. Tegere. Padahal ada doa musafir toh. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Itu doa musafir. Meloki jokka ya bana ro tabaca. Tapi kenapa mesti ada sholat? Sholat sunnah musafir. Atau hajat. Kenapa kita tidak berdoa? Sesudah sholat kita berdoa. Kenapa ada sholat sunnah hajat? Engka yaseng toba. Kenapa masih ada sholat sunnah taubat? Ada wudu. Kenapa masih ada sholat sunnah wudu? Coba gere. Iya tu sempajangnge pa alami. Cuma demi gaga pakkakkasa wedding nalengi Puang Allah Ta'ala, de napake perantara, langsung tembus ke aras, hanya sholat. Kalau doa masih bisa ditahan. Tapi kalau sholat itu langsung tembus. Makanya Nabitta yolli menre mammeraja, sebenarnya isuroi makkada iyana ala walekko Muhammad untuk umatmu, ko meloi langsung tembus lokko iya. Maka sholat itu adalah tempat yang paling bagus untuk meminta. Cuma kadang idi purapi mabbere selleng nappa millau doang. Paddoangenna de to namanessa. Alhamdulillah. Engka to cappa mi ba manessa na maut, na maut, na maut, na maut. Engka to makmu jago. Amin, amin, amin. Ini kan jadi masalah. Minta. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, mattangangngi tettong massempajang Nabi Zakaria okko ilalenna mihrabna, nangillau lao ri Puang Allah Ta'ala. Wa huwa qaimun yusalli, de napura massempajang, mattangangngi tettong okko ilaleng sempajanna mangillau. Aga nillau? Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. E Puang, alengnga wija-wija madeceng. Nasaba idimi Puang wedding tarimai paddoangekku. Depa nasalai sempajanna, belum dia tutup salatnya, turun malaikat. Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Bayangkangngi, Pak, ko kui sempajangnge te mangillau. Padahal ettana nonroi bolana Nabi Zakaria, mappulo taung sampai rambut putih sudah muncul. Istrinya sudah berhenti haid. Tapi nitai Maryam, anak makkunra-kunrai, tania nabi, tinggal di dalam kamar, hanya sholat di dalam mihrab. Ternyata ada makanan, makanan musim panas di waktu musim dingin. Tania wettu dorian nengka dorian okko kamarae. Tania wettu rambutan nengka rambutan okko kamarae. Aga naseng Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Aga naseng, "Huwa min indillah." Iya gagai langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Iyana napake gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nokko yawana angkanguluangnge nala nanae die cia cappu ko melo irewa ko degaga natampareng. Huwa min indillah, nasaba engka memang to mihrabna gurutta. Narekko okko bolata degaga mihrabta, kita termasuk orang yang rugi. Kadang WC yakkibua mappulo juta. Tapi onrosi paddua-dua Puang Allah Ta'ala degaga. Meki massempajang lari lokko yolona lamarie. Engka tau ko lamarie lari lokko saddena kaderae. Engka tau tudang ko kaderae lari tama kamarae. Degaga onrong khusus yonroi maddalari riolona Puang Allah Ta'ala, tapi tempat buang hajat maka bello bate makkibuai sampai puluhan juta. Inilah kekurangan kita sehingga doa kadang susah diijabah. Meka tanaiki, engka manemmoro mihrab okko bolata. Hah? Di sini banyak santrinya gurutta. Dan insya Allah kalbu beliau itu masih terkoneksi dengan gurutta. Saya tidak lihat kamarnya gurutta, tapi pasti kita tahu. Yaitu kamarna gurutta tabbagi dua. Sipue nonroi matinro dengan keluarganya, sipue nonroi massempajang. Itulah mihrabnya. Ya kongka anak-anak melo rewa na degaga na tampareng. Lo millau di okko gurutta. Aga nasa gurutta, tama ko mita ko tuna ilalo. Yawana engka ngulonge nonroi mala di. Iyatu anak sikolae, Pak, makalasi. Iya ko nissengngi makkeda engka dina lengi gurutta, malaporo ko sibanna kada di engka tawata. Lao siro sidde millau, engka sinaruntu dan tidak pernah habis. Salah satu karama gurutta yang disampaikan langsung oleh guru saya sekaligus orang tua saya, orang tua angkat. Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum almaghfurlah. Aga naseng, wettunna menre Makka gurutta, sibawa ka, engka ka naenre Makka gurutta. Purani melli kitta gurutta, pura manenni nelli ero meloe nelli, tapi ternyata nallupaiwi. Istrinya katanya waktu itu pesan ambla, massurangi ambla. Nacappu die naparikanto gurutta. Kebetulan lao bersilaturahmi dengan muridnya yang ada di Mekah, yang tinggal di Mekah. Tudang-tudangi gurutta koro bolana, napodangi makkeda engka ro kitta'mu jolo nak mupinrenga ciddi. Yalengngi kitta gurutta nabukkai nappa mala di okkoro tengngana nappa nalekka da lao melli ambla engka mopa yallupai. Dari mana uang itu? Hanya diselip kitab, huwa min indillah. Itu langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Kenroi napalenna limanna tau panrita ibarakkakie engka dina lolongeng okko tu. Magai, dalle'e tania untuk berpoya-poya, tapi betul-betul kebutuhan. Puang Allah Ta'ala mato makkeda, "Urusu agamaku naiya murusu linomu." Ini sebenarnya dipakai para ulama kita. Makkedaki mustahil, tidak. Maryam lagi tania nabi, tapi itu tembus. Mega apa tu tau de namateppa? Karena dia tidak pahami hakikat ayat ini. Makanya upasangi, Pak, Bu, rewaki lao bolata, ki laleng kamar pribadita, akkibuaki mihrab. Luasnya itu pas seperti luasnya lubang kuburan. Untuk siddimi tau. Tarenringi maccenne, alaki sujadang yang paling bagus nasengnge gurutta Senur, kain kafan. Alliki kain kafan, tataru kuriawa sebagai pelapis. Nappa tatari sujada yase'na. Taillau yoko keluargata, wija-wijatta bikin wasiat. Yako pole mate-mateku baja sangadiena, kain kafan yang di dalam mihrab iyatu mala mubukkurengnga. De naburu kain kafanna iyatu tauwe ku iyatu napake. Itu yang dipakai ulama kita. Saya belajar sama gurutta di Aceh. Dan ini yang kadang hilang. Itu barakahna luar biasa, Pak. Nabi Zakaria kan degaga, degaga anakna to. Itu sudah ubanan, istrinya sudah berhenti haid, menopause. Dena mungkin mi mana makkunrai menopause. Tapi ketika dia meminta di dalam mihrab, langsung turun bahwa engkau akan memiliki anak. Pusing Nabi Zakaria, pekko carana? Ternyata istrinya kembali haid. Hal yang mustahil itu bisa terjadi ketika meminta di dalam mihrab. Magai, onrong sipaddua, iya mina tottama ko to melo massempajang, meloki mangaji, meloki massikkiri, meloki tapakkoro, tamaki okoro. Aja tabbicara lino, jam tangan dengan handphone jangan kasih masuk. Iya ko degaga jenne ta aja tatama. Tonroi 3 taung iya tu mabbarakka itu. Itulah yang dilakukan ulama, termasuk gurutta Kiai Haji Maimun Subair. Ada kamar pribadinya, dia kunci ketika ke tanah suci. Nanti beliau meninggal baru dibuka. Magai, itu kamar khusus. Tania musalla, Pak, mihrab. Selebar dengan sajadah. Yako musalla wedding onri mabbere jama, yako mihrab tidak. Iya. Akkibuaki. Makanya onronna imangnge yasengngi mihrab. Itu tempat imam. Karena itu tempat doanya tembus. Makanya tu kongkai mabbiasa nasarahkan loki di ustaz e, barakka'na Pak Ustaz. Saya mengatakan tidak. Idi nami lodong karena tempat itu yang tembus ke aras. Iyatu ampai de nawedding yonroi mabbicara lino sitongenna yase'na sujadanna imang. Ini yang berat ini. Makanya kalau kaidah tasawuf kita mau pakai agak berat. Tapi iya imangnge makkokkoe mega massiara langsung mattengnga mancaji imang. Oh, ini yang jadi masalah. Maderri ka mapeddi ulu ya mitai. Sapiri e lagi ko pole Sidrap memenre Juppandang na tuli mappidio call maderri getta docilinna. Kan mupanoka maki benrang. Apalagi imangnge ini adalah sopir ke hari kemudian, itu yang bahaya. Makanya kongkai matuli massiara langsung ai tampareng. Allahu Akbar. Wah, karena bacaannya ingin diperbaiki, tapi kadang kosong isinya. Makkedai gurutta, tellu tu ko sempajang, nak, paringerrang, baca, kedo. Iya ko makanjai paringerranna tauwe, yasengngi khusyuk. Ko makanjai paringerranna, narubah akhlakna. Iya ko engka tau majana massempajang na makanja mungka khusyukna, pasti berubah akhlakna. Makanya engka tau makkeda maje pe anu passempajang na makalasi. Berarti bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Tennia sempajangnge salah, paringerranna kurang. Iya ko sukkumui makanjamui paringerranna, de nakkeda sempurna, apa degaga tau massempajang sukku paringerranna 100%. Namo 30 mi mammadai toni. Makkedaki engka anu massempajang de nalesse paringerranna, dewa teppa. Kecuali tau marenna massempajang teppa ka. Pada metto nang kena ringerrang. Tidak mungkin. Nasaba tellu agaga mi padecengi. Garaka mi pakanjaki, baca melo ipakanjaki, paringerrang mi tu ipakanjaki. Tulle ga passukku tellu-tellunna, de tulle. Tapakanjaki paringerratta, tallupai kada sianrakanni. Itaroi makanja bacae, maderri to kita kalupa lesse. Maderri lapalengnge mani nennung. Nah, makanya makkeda gurutta, de tu ga tau sukkuna. Engka tau macca mabbaca tapi de namacca maringerrang. Engka to tau macca maringerrang tapi de namakanja mana bacana. Jaji aja takkeda engka tu imangnge de namakanja ladde tajawidna. Ndak usah dipermasalahkan dulu. Ulama tasawuf mengatakan, wedding jaji bacana de namakanja, tapi paringerranna makanja ladde. Kan ada kisahnya tu Kiai Khalil Bangkalan to. Madura. Aga gara-gara engka tau massempajang, Pak. Dikkiru bolana massempajang. Pura massempajang, massalawa, aga naseng? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun wa ala ali Sayyidina Muhammadun. Salah salawat. Makkeda Allahumma salli ala Muhammadun. Tania Muhammadin, tapi dia pakai Muhammadun. Langsung pada ko gurutta, kede salah salawatmu. Naseng manengka? Naseng iya salah, naseng mate nak tu. Kada mage, naseng na 38 tau tolia mi ubaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun. Makkeda gurutta de salah itu. Naseng jaji, naseng de gaga. Terri. Weh, anrasa-rasa apa ya? Natolia mi wala sikiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun wa ala ali Sayyidina Muhammadun. Jaji de na gaga pe ulolongeng. Makkeda kega na pe nak cocok. Makkeda gurutta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin atau Allahumma salli ala Muhammadin. Naseng, okirengnga. Madde gurutta. Dia tidak bisa hafal. Nacuri. Mallopi gurutta Kiai Khalil Madde. Rewe lao kamponna, mallaleng okko yase'na wae iya tau matoae maccuru ko lopinna. Igorai gili gurutta kedawi. Iyaro na tau matoae sala-salangnge salawana. Wede nallopi. Lete okko yase'na wae de nalabu. Makkeda gurutta, magai naseng, "Embo, Pak Guru iya, aja jolo muadde ko de wapala iya." Makkeda gurutta, "Jolo-jolo to massele. Melo mukka Pak Guru ko iyaro salawa'e onna, tapi Pak Guru to aga mubaca na de mulabu." Aga naseng iya tomatoe, iya mina ubaca Allahumma salli ala Muhammadun wa ala Muhammadun, akkatellu luppa nona de ulabu. Makkeda gurutta, "Irewa no iyanatu mupake. Aja na mutolai." Iya. Ternyata Allah memaafkan dia. Dan barakka'na iyaro nabacae, maka itu tembus. Kadangkala tasidde tau, Pak, biasa-biasa mi bismillah mi nabaca, najaji. Karena magai? Allah memberikan berkah di dalamnya. Kadangkala idi ayat kursi ibaca ke-10, de napaja tama-tama tauwe. Nasaba magai, ayat kursinna mi ibaca, kita tidak bersandar kepada yang punya ayat kursi. Sisala. Engka lalo parruqyah, alena natamai setang. Iya. Imam Malik paling ditakuti setan. Magai, sandala'na mi sandala ajunna, napakewe maccanekkeng okko ilalenna kamara mandinna ko meloi majjenne, iyami ro ibawangngi tau malasae nipitang, lari massu setanna. Deni ruqyah. Pak Yolli, makkeda engka tau tama-tamang okkoro melo iburai, nasai de, engka tugasku. Nasawe millau tulu, nasai banna tu sandala'ku muala. Pitangngi ero tama-tamangnge, makkeda engka sandala'na Imam Malik. Iya ko de nasu setanna, nappa ko rewa mollika. Nappa ipenre ko addengnge makkeda sandala'na mi Imam Malik nakiringeng pajani malasa tau yase. Magai Imam Malik 30 taunna, jenne'na sempajang mangaribinna napake massempajang subuh, mappatemma kora wenni-wenni. Jam. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat ini. Sitongenna, iya taungnge, iya pergantian tahungnge yale asukkurukeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko meloki maddeke, Pak, kita pakai udara ini sehari semalam itu 11.000 liter. 11.000 liter udara oksigen dan nitrogen dipakai itu. Iya ko melo iwaja itu 91 juta. Kali 30 berarti 2 miliar 730 juta. Jadi, iya ko meloki wajai nyawata lalenna siulengnge, 2 pa miliar 732 juta dita passadia. Nappai waja iya nyawae ko to melo waja. Masa deni sukkuruki ya? Agani lau Puang Allah Ta'ala nasuro melo sujud ketika waktu sholat. Cinampa mionroi makkasiwiang. Eganna wettu pallawanganna sitongenna. Tapi tomatoatta riolo makkada, tau rogi iya tu ko iya minasangi alena massempajang ko sujud. Jokka-jokkana, aggalungenna, dangkangenna tania sempajang tau bangkerro'na iyatu. Apa cedde'mi tu wettunna tuo ko lino. Coba gare. Makanya engka tu naseng tau panrita riolo sempajang teppettu. Engka biasa tangkalinga. Jenne telluka. Yasengnge sempajang teppettu, sujud paccappurenna sempajangnge yenroi mangillau. Meloki titai aleta jamai sempajangnge dappina. Sujudki massempajang loro sujud paccappurengnge, maka tillaui ri Puang Allah Ta'ala untuk jamai sempajang assara'e matu. Iya ko mateki okkoro pallawangenna, maka namateki sempajang. Mate ri laleng sempajang, nasaba makkedai Nabitta, siapa yang berniat melakukan satu kebaikan, pura nacata'ni Puang Allah Ta'ala dan dia berjalan menuju ke situ. Jaji allalengetta pole loroe lokko assara'e, namo loki galungnge, namo loki pasae, tapi allalengetta sitongenna laleng loki okko sempajang. Maka orang yang meninggalkan satu kebaikan menuju pada kebaikan yang lain, maka dinilai orang itu dijaga dalam lindungan Allah dan dia mati syahid ketika dia meninggal. Iyanatu nakkeda gurutta, namo okko ko jamammu mate, mate sempajang tokko. Narekko iya napake te, iyanatu yaseng sempajang teppettu. Yopu idi mega tau salah paham, yasengnge sempajang teppettu cukup mi nacenga najaji na makkua. Ah, selesai. Nah, dena nassempajang, tania sempajang senna tu. Appejeppuang. Nah, makkiro. Iya ko ipangolo mi bawa tapakkoro, iya ko baca sikkiri, iya ko garakan gerak badan. Kaga tau massempajang makanja gerak Allahu Akbar. Begitu. Allahu Akbar. Napakanjaki gerakanna. Tapi iya ko degaga baca, sujud roko, tau olahraga mi itu. Iya ko bacana bawa degaga gerakanna, tau massikkiri iyatu. Narekko paringerra bawa degaga baca, tau tapakkoro iyatu. Iya ko siengkangngi garakangnge bacae sibawa paringerrangnge, iyanatu yaseng sempajang. Maka sholat itu disebut nusuk khusus. Ini penting. Makanya jalalo nanya ro tata makkeda, yang penting anak pejeppunna mo dewa sempajang, aja lalo. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, jama lalo ina. Yang penting engka mujama, engka mappangauang. Iyana degaga mujama, tette ko le jammu matu. Pak manessa lalemmu. Iya ko engka kepala desa, engka laporanna, manessa engka mui paressa, tapi iya ko dega laporanna, manessa langsung lai tikkeng. Pattarubani tama ranaka iya. Iya ko engka tau makkeda, makkeda ruttumu bella linromu de gaga mulolongeng ko de misseng ise'na sempajangnge, makkeda gurutta Kali Sidenreng podangi, kada tanniaga pe pallolongeng ko engka na bellang. Itu gurutta. Kan mega tau makkeda, makkeda ruttumu bella linromu de gaga mulolongeng ko de misseng ise'na sempajangnge. Makkeda gurutta rata-rata tau mabbicara maki itu tau de nasempajang, sappami poli. Enggak makiro. Makkeda gurutta yang penting mujamai nak. Nappa mupangolo ko nabitta makkuami kemampuakku e. Alena pa matu manganrong-anrong ko ki olona Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna iya ko mujamamui engka mutajang. Makkeda prinsi'na tomatoatta riolo, itimbang makapae, tenritimbang anu de. Iya ko engka mujama engka itaja, ko dega mujama sabbara, ko degaga wedding mappangolongeng. Dari situlah kenapa Nabi kelak memberikan syafaat. Yang penting pura ijama. Ini penting. Iyami ko pattasawufu tu de napake tu makkeda yang penting. Pokoknya akkattai tongeng. Takkalai muallangeng sara, passukku-sukkui. Apa sala-sala matitu mujama ko mubillani. Nah, kiro. Idi mani kega metola. Engka tu tau langsung bami tama sigi, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lupa dimasuk. De nonro massikiri, engka to tu tau mata massikiri jolo. Maka ta Allahu Akbar. Oh, pura situ, subhanallah, subhanallah. Magai, aja kamma de nitarima sempajakku, engka mopa sikkiri urennuangeng. Iyako de nako sikkiri pe uko pi tapakkoro e wala. Iyako de ko tapakkoro, namokko mi salawa e lokko nabitta. Iyako de gaga pe okoro majjama kasi addampengeng padakku rupa tau na taddenna dosaku. Iya tona ronroi mala salamakeng. Sehingga de na masijeng madde. Engka tau pak purana mabbere selleng lupa na massu. Tapi memang anak macone bellisi, kama pita na lupa tama, purana mabbere selleng lupa na massu, anak macone bellisi itu. De to gaga ko di? Alhamdulillah. Pada mati je tu pabbalu-balu e, Pak, ko tolo massempajang. Ite gare. Magi ero pabbalu golla na balu tarigu to. Mabbalu minyak goreng toni. Mabbalu polopet toni. Mabbalu picci toni, mabbalu masako toni, mabbalu werra toni. Matanna werra bawang na mubalu. Makkedai parinsi'na, iyako tannia werra e tarala minyak goreng. Makko mati tu passempajang, iyako deni itarima sempajakku, namo sikkiri'ku mitarima, yang penting engka muitarima. Makanya dari situ juga prinsip fikih. Iyako roko ko mubaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi ko mutambai, namo cicemmi narekko manessamun. Daripada subhanallah, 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 subhanallah. Ah, gaje tu mubaca. Pasilellummi tellu na de to ga manessa. Naga subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tokkonno, namo ciddimi ko manessa moi. Makkedai Imam Syafi'i, iyako ciddi na de nalettu. Manrasako, pagennai tellu. Iyako de nitarima ciddi engka mopa dua. Melli ko lemo na masola pammulangi ka ko dua tellu muelli engka mopa dua murennuangeng. Iyako ciddi mi muelli sabarako. Kiro. Engka to makkeda de, nabitta baca katellu karena nabitta de ga dosana. Sininna bacane ro katellu mancaji appalang maneng. Naiya iko, meko massempajang, mega ladde dosamu. Iyako akkatellumi mubaca, depa ga appalanna, pasusu dosa manengmi. Makanya paggennai ko kapitu nengka appalammu lolongeng. Inilah yang ulama kita berbeda dalam fikih. Iya, makkomi tu, Pak. Idi mani nonro itu. Meloki pe malampe-lampe pegai-gai. Iyami ko malessi mange cicenna, iyako santai-santai maeng pagenna katellu, iyami ko massempajang cadiddiki ko manyameng-nyameng seddi roko, tapi gai-gaiwi. Makkiro. Idi mani nonroi, iyami ko mangotoki lo kamponna tena macciomi, aja lalo tapagenna kapitu, nasalaiki toto. Makkomi. Jadi hukum itu ndak usah diperdebatkan masalah begitu. Nasaba mettaki suju, mega dosa lega. Apa iyako to roko, tadenna dosa. Iyako to suju, tadenna dosa. Iyanatu nangka tau makkeda majero namaringeng pappeneddingnge ko to pura massempajang. Itu memang hadis. Makkeda yalai dosana nipatada ko salengkana sibawa ulunna. Iyako roko i sujui taddennai dosana pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Jadi salah satu hikmah salat, iyako puraki mabbere selleng nateppa maringeng pappeneddingnge, maka itu dosa sudah dilepaskan. Kan makkitu. Iyako pada-padamui purana sibawa dena hai masalah mopa iyatu. Nah, okko mi agguruang he. Iyatu ampai makanja ko to mette tarroko. Pak depa tu nataddenna natottokko. Allah, sami Allahu Akbar. Dena, dena Allah, Allah. Makkiro, Pak. Ini nih. Jadi tenang-tenangi, sujuki metetta sujud, kemudian lihat diri kita sujud di hadapan Allah. Aja na watakkalewe mi sujud, ruh tidak sujud di hadapan Allah. Makanya disebut dengan beda sajid, beda sujud. Mappangoloki dua rupa. Aleta gatita menre mangolo atau yakingngi naitaki Puang Allah Ta'ala. Iyako yakingngi naitaki Puang Allah Ta'ala, maka fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Tapi iyako aleta tita menre mangolo, ka'annaka, fa illam takun tarahu fa innahu, ka makkedani, an ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu, ri lalenna kasiwiammu, yakiko makkeda mitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mulle pake iyaro, fa innahu yaraka, yaki bano makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Okkoni na mega ladde rupanna tau massempajang. Engka tau, Allahu Akbar. Wah. Biasa ka runtu, Pak. Okko lalengnge Wajo, lalengnge lao Siwa. Engka masigi biccu ko ronri massempajang, akkatellui katabbere nappa cocok. Pas katabbere pammula wacciori, makkedasi Allah, tassilang. Wih, nasilalona mo sedding. Giling amitai, tapi jamaahnya tahu. Dena katabbere, mama ko bami jamaahna, makkeda bami ko sedappeku tania paslinna. Dena wedding yalai mammakero, Pak. Magai. Cocokni narekko jamaahna memang, tapi yakko engka tau leppa. Magai, napake iyaro menre'e, as-salatu mi'rajul mu'minin. De nala iyaro, Allah melihat hambanya. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia selalu berada di mana kau berada di sisimu. Makanya, wallahu aqrabu min hablil warid. Lebbi macawe i Puangnge naiya ura allongnge. Berarti iya kibano pada engka ro CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud. Berarti kega iyaro yakin disaksikan. Makanya dua mitu tau, an ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, nasa Nabitta, iya ko de mulle pake iyaro, seakan-akan kau melihatnya, pake yang kedua, fa innahu yaraka, naitaka Puakku. Iyanaro. Magampang to, naitaka roko, naitaka sujud, magampang iyatu. Iyamitu maka kedo massempajang tuli napenre. Allah. Napa saba nappai malaleng menre. Iya nengka cedde de nasisambu napappisau. Padahal sitongenna iyasengnge maringerrang ko dena to maringerrang. Itu yaseng paringerrang. Mega tau makkeda ke yaseng maringerrang. Yasengnge paringerrang, Pak. Iyana dena to maringerrang, iyana tu paringerrang. Tatesni gare. Iya ko tingerrangi Puangnge, degaga sewa-sewa tingerrang. Tapi iya ko tingerrangi sewa-sewae, pasti tedde Puang Allah Ta'ala. De nengka nametta iyatu. Appasisumpungengngi okko mitu. Iya ko lennyai pakkira-kira linota, tengngerrangi Puangnge. Iya ko tengngerrangi pakkalinotta, pasti tedde Puangnge. Iyanatu maknana, de nulle Puangnge massiddi na atanna. Kan sederhana to, yang penting mallisa i roko'e, mallisa i suju'e. Yang penting iyanatu nengka yaseng tuma'nina, mappasisumpung ri laleng setiap gerakan supaya aja nalobbang. Kira-kira ini penting. Penutup terakhir. Ini sudah 1 jam. Saya harus ke Sidrap ini karena di Sidrap ada pembukaan Gema Muharram. Saya ndak bisa tinggalkan. Sebenarnya ini pun alhamdulillah kita bersyukur bisa bersilaturahmi. Intinya begini. Engka ciddi walengngi. Kadangkala kita punya kalimat begini, ketika ada orang meninggal, mudah-mudahan husnul khatimah. Itu sebenarnya kalimat keliru. Mestinya kita mengatakan, insya Allah husnul khatimah. Karena sudah pasti dia meninggal, maka kita pakai insya Allah. Narekko depa namate, kita berdoa, mudah-mudahan dia husnul khatimah. Iya ko tomopi okko lino, mesti was-was. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Salama'ka. Mudah-mudahan de namaja cappa'na tutungekku. Tapi ulama kita menetapkan, iya ko melo ko makanja cappa'na tutungemmu, tellumi bawang. Pakanjaki batemu mattumaling lao ri tau duae pajajiammu, indo ambo'mu. Iya ko de tomu madoraka ku indo ambo'mu, maka pasti cappa'na madeceng. Apa degaga tau, Pak, degaga dosa langganan kemana? Tametiasa dosa langganan. Purani tobakengngi jamasi. Itobakengngi jamasi. Rasulullah mengatakan, tidaklah seorang yang beriman kecuali ada dosa yang dia terus lakukan terus-menerus hingga dia tobatkan dan dia lakukan kembali. Itu hadis. Jadi aja takkeda sininna tau ko mapaccing maneng termasuk ustaz, saya tidak. Engka maneng dosa langgananna tau. Ada-ada saja. Tapi makkeda Imamul Ghazali, ko meko mitai alemu, aga mupigau ri wettu monro cadiddimmu. Tidak ada yang melihatmu dan itulah aslimu. Iya. Ini penting. Makanya upasengi, attokengi ati. Ko meki salama, pakanjaki attumalitta lao ri indo ambo'ta. Yang kedua, indo ambo iya engka serahkangi anakna lokko ridi, itu mertua. Yang ketiga, ibu bapak yang telah mengajarkan walaupun hanya satu huruf kepadamu, itu gurumu. Ya ko taruntui guru mengajitta, taruntui gurutta waktu SD, ambil dan cium tangannya, kemudian minta doanya, maka engkau akan berakhir dengan baik dalam kehidupanmu. Itu ji kuncinya, Pak. Iya nengka tau masalah sibawa gurunna, pura nacairi gurunna atau silellungi gurunna wettunna massikola, atau nacobi-cobi gurunna, lihat kehidupannya ketika dia keluar, de nulle mita deceng. Okko tiaro monro. Kenapa ulama dulu dari situ selalu mengajarkan keberkahan? Sebab intinya di sini. Okko mitu monro kuncinna yasengnge pakkalinoang. Saya, Pak, Bu, tidak pintar, tapi barakka'na mi gurutta. Saya ndak pintar. Tasakamma ya ko tite raporku degaga dapat 7. Iya. Saya hampir tinggal di SD 7 tahun. Di pesantren tidak bisa mengaji sampai kelas 3. Nonrong maggurutta na pakkalipu ka. Tapi karena paddoangenna gurutta, saya selalu takzim ke ulama. Di mana-mana saya selalu minta doa. Dan ternyata dari situlah saya bisa tampil di sini. Mohon maaf mengatakan tadi ustaz yang viral, itu sebenarnya tidak. Mungkin karena orang banyaknya mengambil itu sehingga terbuka seperti itu. Saya itu tidak punya tim media, Pak Bu. Degaga makkeda engka tim maccurika untuk merekam. Dan akun YouTube pun saya itu tidak selalu mengupload. Hanya pesan-pesan orang tua yang saya biasa upload. Saya koneksikan dengan agama. Magai, wingngerrang ladde pesanna gurutta Kali Sidenreng. Ketika rekamannya itu membeludak dijual oleh penjual kaset, ipodangi makkeda, "Puang, beje wedding engka persettalo koro nasaba untuk pole ko mati idi." Aga nasa gurutta, "Enak, aja netu mubicara. Muisseng moga yasengnge dakwah, yasengnge carama passidekkang. Iya tomi tu niappunnai ko ipau, iya ko purani ipau taniana iko punna. Aja muatur anu pura massidekkang, ko melo ko napabbarakka Puang Allah Taala paddissengemmu." Dan inilah yang banyak orang tidak pakai, Pak Bu. Gak kadang dia mengontrol. Satu kuncinya, Pak. Saya kasih tahu memang, angga kamma tau melo balu ya saku dengan menjual harus begini. Saya kasih tahu, ya ko engka molli ka maccarama, aja lalo tapodangi makkeda seko. Karena pasti saya tidak datang. Pesenna gurutta. Mega paccarama, Pak. Nappa yolli tappa makkeda seko. Lao motu seko, Pak. Makkeda gurutta, tette de na mabbarakka paddissengengnge mappaggurung. Magai, mubalu mani paddissengengnge. Itu kuncinya. Makanya saya itu kasih tahu istri, jangan kasih tahu saya berapa. Di rumah itu ada tempat dan memang dikasih masuk di situ kalau ada. De wissengngi makkeda siaga. Siaga nalenga tau, saya tidak pernah tahu. Makkeda gurutta aja muitai, nasaba iya ko muitai, nolli ko pema pasti mubai bellisi makkeda seko tu nalekko ko tu. Tapi ketika engkau tidak tahu, maka selamanya kau tidak akan tahu. Ada beberapa kampung yang meminta itu, seko walengi biasa te ustaz, upoda kada sabaraki dolo ko tu maccarama. Itu yang saya pantangan betul itu. Tasakamai makkeda jama-jamangnge magampa, Pak, makarejing. Dakwah seperti ini. Wedding jaji tamaki suruga di ustaz setama ranake panrasa-rasa. Iya. Kalau saya mau berhenti ceramah, kuncinya cuma satu. Handphone saya matikan, nomor saya selesaikan, pasti dia tetap hubungi. Saya itu simpel sekali. Saya tidak mau sebenarnya seperti ini, makkeda ya, maka enggak. Makanya kuncinya, aja lalo mujemput ka, ko meki lo mulli ka maccarama. Kapan kau jemput, saya tidak datang. Mupodangnga makkeda seko waleku ustaz e, saya tidak akan berangkat. Itu kuncinya. Apa de nulle, Pak? Tetap toleng ke bellisi. Nampaki maccarama, seko matu nalekko. Iya, selalu muncul. Imam dan pegawai sara mestinya juga pakai itu. Kalau ki mabbaca doang, aja lalo tappitangi di ero die, Pak. Apa depa tu nabaca 20 sebbu. Iya. Kan begitu. Tapariang pelloi sebagai menghargai itu. Iya, mestinya dipaham. Aja tabukkai makkeda seko nalengnga iyanu supaya aja tarekeng. Apa ko nolliki lao mabbaca na di 100 sebbu, bali bolana 20 mi sebbu, pasti makkeda ko naro jolo 100 e. Kan begitu. Inilah beratnya menjaga keistiqomahan sebenarnya dalam dakwah. Tasakamai makkeda magampa, Pak Bu. Hal ini berat. Setiap malam di sujud itu saya selalu meminta, jangan sampai ini jadi menjalar fitnah untuk diri. Itu yang bahaya, Bapak. Jadi, apa Pak Guru hanya selepasnya saja. Tasakamai makkeda engka tema, ndak, saya lepas saja. Pesanna gurutta, ko meko maddakwah na aja muagguru. Illau bawang ri Puang Allah Ta'ala, kega nabukkara ko ira nupallebbang, iyamitu nabutuhkan tau. Saya hanya begitu. Tasakamai makkeda engka khusus konsep begini, ndak. Mana yang muncul itu saya sampaikan. Makanya tidak terstruktur. Mage nasaba iyamitu nabutuhkan tau. Ya ku iko matoro berarti iko mi matoro paddissengeng. Kega melo natarima tanna Puang Allah Ta'ala, engkau tidak tahu. Maka serahkan sepenuhnya. Nasaba iyatu idi paccaramai palayami, palettukangi, penyambung lidah. Itu kuncinya. Makanya ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan tadi ada pantun bolak-balik, wallahu alam saya tidak pakai pantun, Bu. Dan jangan dilebih-lebihkan bahwa ini viral apa enggak. Saya enggak ini. Biasa-biasa saja. Tasakamai kehidupan saya itu sederhana. Paggalung nggak maga, enggak. Saya itu enggak. Kadang naik motor bolak-balik, dari Sinjai naik motor, ke Bulukumba naik motor. Ini barusan diantar sama ini karena agak kelelahan. Saya minta istri ikut karena ini dari Kalimantan, kemudian dari Berau, kemudian ke Kolaka Utara, kemudian kembali langsung kegiatan ini. Jadi saya bersyukur bisa bersilaturahmi. Tapi saya itu begitu, sederhana saja. Kadang kalau naik Makassar singgah di sini sholat. Cuma biasa mega tau misalnya, saya pakai jaket itu, Pak. Waktu kuliah, orang tidak tahu. Sering, sering. Kadang di masjid sini pernah singgah sholat itu. Biasa orang tidak tahu. Saya singgah di pinggir jalan itu kadang baring. Itulah kehidupan yang paling. Rasulullah seperti itu. Kadang baring di atas batu, kadang dia duduk bersama. Orang tidak kenal. Kehidupan seperti itu, nggak usah dibangga-banggakan, harus dijemput begini, ndak. Dakwah itu satu kuncinya. Ini penutup. Saya tidak mau, jangan sampai ilmu ini dan dakwah tidak tersampaikan hanya karena materi. Itu yang saya tidak mau. Jangan sampai gara-gara materi dakwah tidak tersampaikan. Kita malu kepada Rasulullah. Kita malu. Dia datang sendiri memberi penuntunan kepada umat-umatnya. Tapi kadang dia dilempar. Maka dakwah harus punya tantangan. Seperti itu. Jadi kuncinya jangan sampai dilebih-lebihkan, jangan, Pak Bu. Biasa-biasa saja. Kita manusia, mungkin di antara kita ada yang lebih mulia di sini, ada muridnya gurutta. Saya malu sebenarnya, makanya saya malu berdiri di mimbar. Kadang lebih senang duduk begini, karena itu juga wasiat. Luruskan kalbumu dengan kepala jamaah supaya dia bisa nerima ilmu hikmah yang kau keluarkan. Jangan sampai kau berdiri, karena inilah sunnah sebenarnya, menyampaikan dakwah dalam keadaan duduk. Dan mimbarnya Nabi itu mimbar duduk. Makanya pengajian tudang di pesantren itu berkah ilmunya, karena tidak lurus syahwatnya dengan kepala jamaah. Itu pesan ulama kita. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.